Салам-маршалла, махкахой. Тахана со вистхила валар оцу Сан-Дизе олу оьттинчу хьолах лаьцна. Цига вай вежарий цхьа гӀалгӀачунна дов а даьлла, цунна ницкъ бетталла. ТӀаккха оцу Францера гулбелла кегий нах бахана кхаллах цига. Дукхахберш дӀабаханарш гӀалгӀай бу, цу юкъе нохчий нисбелла-кх. Царна Дела реза хуьлда шайн вешина сагатдарна. Со ала воллуш верг кхидӀа ду. Вай нах ду, нохчий, гӀалгӀай. ТӀаккха вайна ховш ду, дайна, хӀора дайна куьг бехке вар хуьлу, куьг бехке волчо дов шена тӀе лоцу. Нах болчу нехан даиман иштта хила деза ду. Аса иза сен дийца аьлча, кхуза министр внутренних дел Франце ван а вийна, цига цо цхьана агӀор нийса къамел дина цо цига. Шайн дозанна тӀе национальный диаспорашка франкой закон бен хӀума дац, кхин законаш хӀиттойтург дац аьлла. Иза вай цӀахь вай а аьлла. Кхара а кхуза иштта хӀора пачхьалкхо, хӀора къомо иштта олуш дакъа иза, иштта хила дезаш дакъа иза дан. ГӀазкхаша олуш ду, со своим уставом в чужой монастырь не суйся аьлла. Цундела вай кхуза хьадаьхкина хилча, вай кхеран низам лардан деза, ерш хӀусамдай бан, я кхеран пачхьалкх я, вай проблемаш елахь, кхуза Ӏедал дан. Ӏедална тӀедахьа деза. Кхетий шу, яра цхьа банд территори хиллехь, тӀаккха тарраш, туьйпаш яьхна дӀалелар дара-кх вай. Амма вай правовой пачхьалкх, правовой олу цунах, правовой пачхьалкхе бакъ бу, низам долчу пачхьалкхе хьакхаьчна, цундела низам вай лардан дезаш уггар хьалха. Уггар хьалха лардан дезаш дерш вай ду. Оцу вай вежаршка, гӀалгӀашка ала дара ас. Кхуза диаспора ма кхоьллиний, гӀалгӀай а бан кхуза, цхьа координационный совет, кхин, кхин, кхин йиккхера кхуза. Хилар дика ду, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх. Цара ала дезаш дара иза уггар хьалха вайга а ца кхочуьйтуш. Оцу ала дезаш дара, яздан дезаш дара, хаамийн гӀирсашка дӀакховдо дезаш бара уьш. Хьенех министр, хьенех депутат, хьенех хаамийн гӀирсийн куьйгалхо. И дов тхан дов ду, нохчий цига хиллехь а, иштта тхуна гӀо дан баьхкина хилла. И дов церан дацара, тхан дара. Оцу министр внутренних дел Франце хӀанзалехь кхайкхийна ду дан, тӀаьхьа тӀебаьхкинарш шен кхуза бухе болу нохчий, царна луш долу кехат, луг долу кехат, и процесс чӀагӀъяргья аьлла. ТӀаккха нохчашна зе хуьлу цунах. Зе хуьлу. Вай вовшийн зе дан аьлла арадовла а дац, вай цхьа мостагӀа а вай, вай мохк дӀалаьцна, вай нохчийн мохк дӀалаьцна, бан гӀалгӀашна шаьш оцу Росси юкъе Ӏеловш бан аьлла, референдум йинера, тӀаккха а нохчий бан аьлла. ДукхагӀбарш, 90% майра ала йиш я-кх сайн, 90% гӀалгӀай кхуза нохчий бан Ӏедална тӀебахана бан бан. ХӀумма дац бахарх, вайна юкъе кхин йоккха башхало яц. Я, масала, нохчаш къастийна а бац. Кхуза суьйли а бан, гуьржий а бан, нохчий бан аьлла, хьан тӀебаьхкина. Кхуза дийцарехь дӀаволу, цхьа 15 шо хьалха, 10-15 шо хьалха, цхьа Ӏаьржа вар тӀе вахана хилла аьлла дуьйцуш дара, со Австри ваханчу хенахь Вене шен нохчий ву аьлла. ТӀаккха вуьйш хӀинца ахь йинарг перебор ю аьлла. Бийла а белла, иштта бегаш тӀе а даьккхина, иштта дӀадитира яра аса. Кхузиг со Британи Ӏаш волчу хенахь суьйли бан цига гӀонки. Суьйли аьлча гӀонки. ХӀуманаш лийча еш туьканашкара, автокассашкара, цара ца лелош хӀума дацара, тӀаккха оцу британский журнале кехат яздинера-кх, нохчий хӀуманаш лийча еш бан, цӀа туьйсуш бан, оцу лачкъийна хӀума цӀа а туьйсуш, цига туьканаш йиллина, цига гӀо йохкуш шайна дукха пайда беш бан аьлла. Иштта яздинера со. И хӀуманаш лийчош баш гӀунки бар бан. ТӀаккха оцу главный редактор оцу журнале, суна цӀе дага ца йогӀу, дӀаваьлла иза, философ волуш, Франце вовзуш стаг вара-кх иза, Глюксман воцуш кхин вара-кх иза, цо массийтта гӀо дира-кх суна, оццулча. Ас цуьнга телефон тоьхна, иштта, иштта хьал ду хьуна, уьш нохчий а бац. Оха къестош а бац, амма тӀаккха тхан цӀе бен, йиссина хӀума яц, тхуна тхан цӀе мехе хийта, оха цӀе лору, тхо хӀуманаш лийчош дац, тхо хӀума лачкъа даьхкина дац. Иза опровержение язъе еза аша, аша ца яздахь, суде чудала йиш ю тхан, элира ас. ТӀаккха цара оцу журнало, британский журнал яра-кх, региональный, цара опровержение язйира, бехказло кхайкхийра цара, ша бехк бу аьлла. Иштта дара дан. Вай хӀоранний, вай нах цӀе ларъеш хьадаьхкина ма дий вай. ТӀаккха, масала, гӀалгӀай тахана къам хила гӀерташ ду. Хила гӀерташ аьлча, къам ду аьлла, шаьш кхайкхош бу уьш. Къам делахь, тхо дуьхьал дац, нохчий дуьхьал бац. Къам делахь, шайн къоман цӀе яккха. Вон хӀума дича, нохчий бехке хуьлуш, дика хӀума дича, къоман цӀе йоккхуш, цунна иза нийса ма дац, вежарий. Ас къаьсттина гӀалгӀашка яхара и хӀума. Иза чӀогӀа нийса ца хийца суна. ЙогӀу оха барт-маршой, ассамблея, цу организаторш а, цига декъашхой дукхах берш суна бовзуш бу. Наха бина болх, наха бина болх шайна тӀе ма лаца, хаза дац шуна иза, товш дац иза. Уьйсал ду иза, уьйсал ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай аьлла, вай дӀа ца доьлхий? Ас со дитта а дитина. Дала юьхьӀаьржа хӀиттор ма ду вай. Наха бина болх шаьш бина волуш, кхуза YouTube чу а ма кхийса, кхийсачохь а ма кхийса. Суна хатта шу дохке, ас хӀора аса аьллачу хӀуманна жоп лур ду шуна. Дала жоп а дан, Дала мукъ лахь. Наха бина болх, наха, вай кегийчу наха, яхь йолуш, хьекъал долуш. АлхьамдулиллахӀ, Далла бан хастам уьш болуш, нийсонца и болх дӀабахьа ховш. Цунах дозалла дийш дара вай. Цара бина болх ас биний, кхечунна биний еш, тӀе а ца ийзаш. Цунах плагиат олу, нохчийн маттахь аьлча, къол ду иза. Къол ду. Къол деш товш дац. Барт нийсонца бен ца хуьлу. Окху Францин дивизи-кх вай санна, свобода, равенство, братство аьлла. Маршо, нийсо, барт аьлла. И барт, маршо аьлла название суна хезча, суна кегий нах дика бовзу, яхь йолуш дика кегий нах бу цу юкъа болуш. Цара и нийсо дош юкъара дӀадаьккхина чӀогӀа новкъа деара суна. Нийсо ца хилча, барт хург бац, барт боцучу метте маршо хург яц. Дала нийсонан тӀе барт бойла-кх вай. Дала юьхьӀаьржонах лардойла-кх вай. Вай вежаршка, гӀалгӀашка ас сан чӀогӀа дехар ду. Шу яхь йолуш ду. Массарна дуьненна ховш ду иза. Шу хаза цӀе йолуш ду. Дуьненна догӀуш къам ду гӀалгӀай. ТӀаккха аса нохчаша дина дац, оха дина али дӀаала. ТӀаккха тхуна хьалха, Далла хьалха шу нийса а хург ду. Вай барт хӀета-вета а кхин а чӀагӀлург бу-кх Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум.